ke Tebogo ke kana ke jwa lefatshe la Tsantsabela. Go bolelang ke ena Dr. Maloma go jwa lefatshe la Digalaopeng ka site ya Tafelkop. Dr. Maloma o nthusitse o nthegetse motse ka mokgwa nthusitseng ka gona le dilo ja degree le mo motseng le nna ke semaka ke a makala gore di tswelela kae o kry-ile sehuba sa dipheko se epetse kgausi le monyapa wa dipudi. Dirile ge ke tsena ka gare ga lapa la Kekana ke kopa lelapa la Kekana mo e leng gore lapa la Kekana ke ile ge ke tšholela dipheko tša bagalabe di mpontšhitše tše di mpontšhago tše ka moka dipheko di utolotseng jwa le semaka tša nna gore ke ile ge ke thoma ke tsena ka gare ga lapa la Kekana ke re ke ba thegela motse ke kopana le sešuba sa dipheko mo e leng gore ke ile ge ke ba botšiša gore sešuba sa dipheko ba setse ba se tsebe re ile ge re thega motse re utulla tše re di utullang re epolola ra kopana le sona sešuba seo sa dipheko e fela semaka tša nna ke gore ba ga Kekana ba re bona dipheko tše ga ba di tsebe jwale ke re go modimo le badimo ba re thuše gore go se re se riang ka gare ga lapa la ga Kekana mabapi le tšona dilo tše re di goditšeng ka gare ga lapa e re ge re tlo go di bušetša morago le bona batho ba ba jezerileng re tle re kgone go bona gore pele ke kae morago ke kae ke mologa go menagane gore a go tshwana le ena a tshware ka mokgwa a tshware a tiišitše. ke a leboga ke leboga le ena tate ga ile a re ga bitša sebile tša gore bana ba ka tlang le nthušeng ra tephela maroko le rena ra ba bao ba e leng gore le bona ba ile ba tswa ka gare ga malapa ka makatanamane gore tle re kgone o tla re thušana mmereko o boima o go thega yona naga ya Tsantsabela ke a leboga.